Karakôry baba? Wey. Ino moa sabogny afantanagna malalaka be tô zalahy karaha manontondro? Babanao ato mandiniky plan-tragno andeha tamy fantanagna malalaka be tô karaha tsaratsara zany ko vidiny raha tanitike. Justement baba, tsy mbô regniregnina mô fondrona avion Boair Madagasikara igny mbô andesigny va et vient mitsaka andafy agny izy koa vita tsy andavanito sady babanahy kony agny lasy tia magnano bazary izy koa tsaratsara vidiny raha satria fa hembaka bazary tsy manjary babana. Mbô maresaka pehipehika baba sa hiakatra tension zalahy. Tierson Production. Ana fa mandeha ro, tsy mo hitanala va misy lafo be io rô.